Bà đâu bóng ơi, cảm thiệp màu mà củ xa thế đây bà. Và một củ xa tí pỉ bà. Hãy bóng ở giam đàn to tiết cho môi phục nhóm bà. Hãy ôm con bàn ôi nằm nâng thác củ xa tí pỉ. Các miệng là thiệp làm bạc đai chẳng nè. Bà chẳng ông phụ mình lộng dây lộng ta. Bà đừng có phụng ở giam đàn củ xa nà. Nó có một channel USKK share. Bà sẽ nói cho bọc bóng mạch tô. บ่จังกุมภูมิมิ่งส่งรมเชิญตามด้านบตอទៀតบ่านี่สิที่ตั้งเตะกอดบ่กุมภูมิมิ่งเจอตาบ่าจังอ้อมนั่นนังเอ้ยที่ตั้งเตะกอดดอกใจเอ้ยบ่าเมียโซเมียนเมียโซบ่าเมียโซให้ก็เถอะจิโก้เน่จ้าญ่อมโก้ให้ญ่อมงอบอำเภียงคลวนเตียดงอบอำเภียงคลวนเตียดกอดนังไงบ่า ให้มิ้นชมวยได้ยมสมุทรยมบันนะยมวันนะให้ลูกยายมิ้นไปจนลูกยายมิ้นชมวยได้ยมมาอือโอ้ลูกแกให้ลูกยายมาเว้ยจ้าบ่ายมมาอือให้ก่อนมิ้นไปจนมาไหนมิ้นไปใบห้าอ๋อคุยเล่นมาอ๋อบ่าน้องมิ้นก่อนนะครั้งน้องอ่ะไปจังส่งกรมเชิญยมพูมิ้นจำตามตามต่อที่พิศกรรมเพียบพวกยมตัวสู้ก่อนสงอกเนียบ้าน บ้านนี่คือจีสกรรมแบบเพียบระบบผุตะผุวดพร้อมเทียงสบัดชุนบาดเตอร์ไอกอทุ้มให้ก็บ้านใบจับในกรุซาตีมวยให้บาดแดงเตอร์ตัวดำนังอัมพีอมมาเนี่ยได้รู้ในตีนุบ้านคอเตอร์ระวุฒบาดให้นี่คือขนงกาโจเตอร์เตียตีปีให้ก็โซมบองโอนแต่งออกเนี่ยตามนานตัวสนะในขนงสกรรมแบบเพียบ กำปองตายประพฤติเต้าดาวิเพียบลำบากยะยับจราดได้บาดจมปูปุกวดให้บองโอนกับบ้านเคยในกาเทวดำนาระบบปุกวดของกาเละบ้องระบบปุกวดให้บาดของกาเทวในสอบประทวนี่ให้อะไรนี่มาดอลตีนี่หายคือกำปองตายบาดชูบในครัวซาตีปีตากรเมียนสิกได้ลำบากยะยับในขนมจีบแบบเพียบรุ่นเนอโดยไม่ได้คละ บ่าวองโอนจังดังก็โซมตามนานตัวสนาจีมวยหนึ่งปุยยังขยมโดยต่อเตอร์ให้ตัวเนตีนี้ประกอบแต่อายปูวดดังใบถั่วบอดสัมเพียหนึ่งสะสัวหนึ่งใสจีบดปัดบอกปูกอดให้ก็โซมบองโอนตามดานตัวสนาจีมวยหนึ่งปุยยังขยมโดยต่อเตอร์บาดบ่าวใจใจเลยนะใจเลยนะบ่าวอยู่ตัวบองบ่า ไอ้ลูกยัยมีชุดมวยได้ลูกยัยยิ้มมาลูกยัยเนาะบ่าไอ้ลูกยัยมีประชุนมาลูกยัยแปดสิบใบชนะไหมลูกยัยเนาะบ่าทำได้ลูกยัยเป็นคนจ้างมาเนี่ยได้ใบบุญกว่าได้ใบบุญกว่าได้ใบบุญกว่าได้ บ่าเจ้าย่องน่ะบ่ากองเจ้าต้นสลองพอเอาบ้านตีไปงานนั้นบ้านอยู่กาบ้านอยู่บ่าองค์ปู่มิงลงเยลกตาเลยบ่าผู้บุตรกำปองแต่สู้หลบเย่บ่าปีศุกร์ตกบ่าเรื่องราวปีชีวิตปิดระบกอดบ่าจังไฮนี่ยมมาคังคอยนี่คือเคยทามียนจะแกนบายบ่าจะแกนเชิงชนะระบกอดทั้งองค์ปู่มิงบ่าเคยทามียนระบุตกตึกดะเพาะตองเพาะไอบ่า อดมีไอ้ตรมตรีนี่บายชนังแกลงจานชนังบอกกอดแกลงกระทบจบแล้วองค์ปู่มิงบายให้เกินจานทางนี้คือจะเรียนบายแกลงกอดเพื่อหอบจบจังนั้นนี่ตอนนี้ทุกคนต้องเรียนองค์ปู่มิงลงเยลกตาออกเนียบายให้ทีเดียวเนี่ยฝากข้าตบบ้าคือตบปนังไอ้องค์ปู่มิงเนี่ยบายให้ปีข้างโคเจ้าบอกกอดมันเคยทาอย่างใหญ่ใหญ่ติดองค์ปู่มิงจะสากอด สลับมวยจมเพียงคลุ้นของปุ่มมิงดอกเบลตาบาดกอดเอาเตอร์บานสำอางสะอาดดีโปรเอเตบาของปุ่มมิงบาเป็นทางเป็นทางคอยนี่คือมีนโรงมูลมาโรงมวนโรงไอ้ฉันของปุ่มมิงบาหลังจากกอดสนะในไอ้ฮิลิโซธาโกนขเมงมาได้กอดในมวยนั่นคือกำเปรียบปุ่มมาได้ให้
đầy ấy nó cứ cụ sna ấy đấy ông phụ mình chơi tiết chăm nhung tôi su quạt từng ngọc nia ơi ông phụ mình ban đằng tu sna thì sai chỉ vật vật nó bỏ quạt từng ngọc nia ban ông phụ mình là phụ vật ban su non thì chia về quạt một cùng su non thì chia về quạt được bao mẹ mình ban mẹ mình nặng và hay là lục dây mau quạt sầm hiền nó thắng quạt nhiều vật hủy ông phụ mình nhớ quạt chư ban chư nhiều vật hủy chẳng ông phụ mình và hay là bốn bắt mũi tắt cái mũi dao sẽ đẹp rồi sẽ ao sẽ cọc sẽ ao bắt tiền bắt tay tay nhỏ riêng miền ấy miền cẩm lang ấy o thong mọi cái stroke cọt sập mà chúng riêng khuôn mà ba là cái stroke dạ stroke ba riêng lợn chiêm lợn ấy sụp kiếm chiêm bọc lấp mà riêng khuôn đây giờ phê mà chín năm mới được bong sao chừng rồi chín pin chín năm mới được cô chín pin chín năm mới dạ ba anh sống lấy giờ lấy tăng vi tập tập bong cả chừng người đang máu bong ai thua thì cả bàn tình tôi bong bàn tình tôi ấy màu đài nằm màu bàn ao đôi tình nằm tình ấy hậu nằm đài tình tôi ấy chẳng bà vì bàn tình tôi chẳng mình sẽ ao tình tôi chẳng bà thì chẳng khơi ra bong miền chừng người làm môi trường hiên luôn nó khinh quật phẳng và quật phẳng trái nha khinh mình khinh cặp chê và cặp chê một tông một phần nào này ăn miên cầm lăng ấy tục ngôn lực ngôn cao đây còn hạt ban mà dìa dìa bà bà hay lực ai đảm hiên mai năng bà đã ai quật cài được lực dân ấy lực quật dân ấy bà ra một đài bà ra một đài chẳng luôn bị ca bà bây giờ nhóm cao đất xa bò bà xa dường cũng đó là thì hãy stroke slap môi trường hiên luôn là hai bà tật chất bóng bóng nơi tại bóng bóng mà đai bà. Nơi tại prang prang mưa thai mà đai bà. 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 Ai chừng này khmui sấy như khơi đai khmui sấy khá đấy đấy đai đó đi đua bãi nó kia hồi đua công ta tới liên châu công tắc hay kia hồi nó tới là hay cái pì mai tí ở nó tự thư năm cái hôm nay đó chứ mà đai tới nào cũng đai đai năm ơi đi bẻ đông ồ bẻ đông cái kia bông ơ mình bẻ đông cho họ làm mà sao mới khmui 2 năm 3 năm chúng phải em chết vào môi hai hay à, cho phúc tân na mọi người phục hay đây mà môi không môi gì phục hay miền nhà lôi nhà trai môi trái lại hay đây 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 mỗi lia ca đấy môi lia ca lia ca tăng vì ca ca nước bạn bạn liêm chân tới nó to bị sạc sao bao nhiêu từ nhon nhon mỏng từ nâng vô tập pet ao bao giờ tập pet ơi thằng nội mà tôi còn thằng người ta vốn tôi cũng khỏe tôi cũng mà ban lập bay ngay ban mưa cát ban vô lai màu cũng thằng khỏe bà hay mới cầm ra cá đấy mới mà cá thì tinh được thôi hay miền bắc từ liên từ sâu đấy không mới ta thì bà con bà xây như rót tân na nó bà xây như rót tân na ai dụ máng mùi ai dụ đập buồn lục đập buồn này bà thân bên bóng phơi mà nè mùi tùy trong nhà kia tân na mùi nhà kia tân na bên căn tân điền bóng bị bẩn bóng tiêu hiền bóng một rồi con nấm xây miền trăng đưa vào con là bay xây mình tinh bay hơi đằng mai ở đằng này mùi từ điên mùi từ xây đầy na mùi xây đầy quê nó ai chấm nát nát cái nông ca điên sâu nó cũng vừa anh nhiệt cái thế khai từ bố đập một khai đó mà đập buồn còn ba đập mồi còn ba thằng ngay thì phần thái cũng mới nè sâu thầy sập ngay chấm bà chấm bò hoàng ấy chui chấm con đài bò nhưng để mỗi còn chấm trái nó trái còn to của mình cũng được ta và đặc sai chỉ vật vật từ bỏ lục dây nằm mùi sấy hay nằm mình nặng là một phần nhận tên đặt mùi chụp ở phải đặt hẹn và một nặng nâu một nặng nâu sẽ là bà chẳng mà đái sạp thằng thì sạp là con tí phí đằng đôi nhẹp nằm anh cho con tàu nó cả pì cho nằm đôi con đập ban gì như là cùng nó buồn đòn tia đây muốn về cai thôi mang cồn đá để nó lon sâu thoa sâu tay ao rồi cùng cứ cố nông ngoan thêm lấy con pì
đâu có nóng rồi vậy đâu có nóng hai con thua năm một hai ba hai mười coi giang tôm mà tôm là tục coi giang này học mai tao thì tục ấy chứ họ lấy bon biên một là boy đấy làm bây giờ chui ban thằng ca nhầm đầu chui mới được gì con ca nhầm si nuôi bọ tâm cái lời đó mai còn chưa thư lên cát bọ đại mua cho nó mưa chai hoang mưa tập tay tập dẹ mai không lời tăng thì mai chưa nó lên bàn bọ ăn bàn bọ bao nó bây giờ ăn bàn bọ hay bàn thằng ca còn bàn con mà ấy chui hay cũng quá nó thế mà từ ban hàng ngày ai mang ngày ở ngày ăn chè, toàn tư thứ mấy giờ lỡ ban bọc tâm tiến ở trong ở khăn bông bên đây là thế này. Cố xa nhưng miên tại phần tay, quật ở kiểu tư nãy tay nấu ở tay nó té hóng, đau trên cá miên man đôi bàn cãi ao trên cá o đấy bàn tịch tôi đấy chân đó, ăn mình ăn mùi dưa họ. Chúng là nghĩa mà không mua sấy bình tích sập ngay không mua sấy từ từ điên từ sâu nâng ta tha vị ca miền tham ca còn là bàn từ điên đấy không mua tháng na mẹ chui không mua ở bàn oh còn là sang nhà mọi không mua dài nữa và cái phu trăng xua ở đóng phân mua tích hay comment dễ đi còn mua mẹ thao không mua bạn thật sự đấy đấy khu nó có đo cũng làm chân chỉ nịch nhắc mối đấy hay là phải là khu môi miền đây chân hay khu môi tới sản lá điên khu môi miền rắm thật mà khi hay gì ở đây thôi ở đây nó dạ. Và hay mà hàng không to tôi khu môi tờ điên sâu đỏ ngay nâng ta cô bấm nó ta thằng ngay ở nà cốt khu môi trong phương ấy đôi ấp nhiên đấy tôi cũng dạ anh nên là tập tiêm này băng bàn thử ấy ấp đơn đặt tôi ấy tê to su nè mỗi anh trong ôm ao sừng khâm, sừng khăn phiệp to su bỏ dương, không phần nghiện sâu tới, hay tu dương đại dương chấn, mình bắt con thai dương ở miền ca nghe lo thưa nè mỗi, ai khởi nhặt mỗi nước mê như hay nông miền nàng cút nàng cút nông bên ngay, chẳng cái nát mỗi, ai dương không phần to su từ một của to tiệt, còn bạn thực chất tu dương mà đại dương bạn bật bong chỉ vật hai, cái hào tha cọt ở bồn ở phi hai cọt tờ bàn sọc hai nát mỗi, miền đại dương nắng ngay nâu chỉ môi phục mặt đai chẳng tới dân không phần hiện sâu đồng bây là cốt từ mục tiết hay lô là cốt môi từ mục tới miên thạp ca hàng trởn tới môi ai từ mở đai dân ở miên gặp hiệp làng lõ định vinh chẳng nát môi là ngay môi gồm ở thằng khâm môi khâm môi đây môi đây môi ở sắp này môi vì có kiếp sáy đây ô vì khô chất sáy thì mong và công viên nó bạ chương hồng hiêng này năng ở người ta việc cá đấy nó bà đi chưa ngầm thiên mai sắp tới mình giống cù sa bà có đã bong sẽ tập nghệ pika đúng không bên bong sấy có cọt cái hạt stroke hay không mà stroke bà ông phụ mình phục mai bong ôn bà ta xa tại ông nhà chú ông quay lớn còn quay chân bong ôn mà quay khỏi bong sấy mai đi đợi nhỉ mình đi đợi mai với chăng ạ áp mai với sạp chăng ạ bà sạp tập mũi sạp mát à mũi sạp ai có hồng không mới đó sạp là từng pi đừng thời tạm biên sầm khâm chuyện này nông chỉ vật luôn đây hay mũi phân phai thứ mấy dương không riêng sâu đó miên chấm nè đắng có mũi ngày nào cốt đồng miên ca nghe là o nhưng ngày này mới đó ba hay mũi tiết từ bờ dương còn không khớm mấy phù chỉ vật một đường đẹp nè dương mớ mình bắt con tha là ngày không o không khớm phù đo cầm lăng chất chiều xe lấy đứt mũi lấy mấy này mũi để không riêng mũi đó hay lấy mũi xây còn nó mũi đây canh chả na dùng máy mũi đập mũi thì na tim mà lấy là thì mỗi người đó mà chẳng biết là pin này bong bao lâu tê rồi ngày mà ai hộp chọc ai cục quả đấy không mỗi vào ngày không dây nó dây bỏ tâm nó bàn chạy hoang dây hoang dây nó chưa đai và chẳng nghĩa mà khăn bong sấy vẫn chẳng bong ai chỉ đi lọp thì sốc tục cái tới thì chỉ phép hộp chọc giang na bà ba chụp ca bà giang na bà toa bị dương bị ca hay mưa mà đai chắc giờ đi bà đây nó ngạo bà bong được rồi
con đào ao khai khai tình tôi anh nhiệt kịch khang thì hết một hạt rồi chẳng hơi dây chẳng là hết mà cha này chẳng tới này thôn bom ao dịch khang này cái ao chẳng tới hơi dây hộp ấy ca chẳng cái miền ấy gì cái ao sờ loi ấy chẳng tới bà chẳng có bàn thật qua là như chẳng tới bọn nó còn tay còn đón tiếp là xa nhung khơi bom miền là thì tới miền chỉ riêng bị ca đây thì sẽ làm một miếng khôn luôn ai cây bóng được trầm trai là chui mưa thai mà đai và tôi thì ớt chua ớt cái đây là bóng được trầm trai thì cô mà lại cắt được nhũ nhưng không được tao bóng nát mà lại bóng mình tất chất là hò về tên và bạn ông phụ mình phục mày bóng ôn mà được xa tại nhóm của bạn cho một toal khơi toal ông phụ mình khơi là một dây của con viên vây chạy cho riêng ta hao hay còn miền dùm ngư ngư bần thuộc phương trang lục dây và hai là không thấy đọc mơn đi vì nhà bóng tố nó mới nhá ba phụ chui đọc mơn này của ban thảo ca thể viên nó mới nhá ba thì bong ba cái bong ở miền tiếp với dây chun to căn là một con bà bong ông yêu đi lại đây cả cơ bản định năng này ban tao thải ca ơi chun mai khi ông năng sống ao nhiên à dụ yên du ở ban sọc hiệp lo đồ xì ở miền ban sông tê vật đá chui thai ta bong ông đẻng ốc nê dây ta mía la đẻng ốc nê năng ở ban sọc chùm ra ơn bà xa thuốc xa thuốc xa thuốc bà và mỗi mỗi miền tiệp bây giờ thay nào có lục dây ấy lực đầy lắm mọi lực đầy lắm bạn nhằm đai liều huôn, nhằm mình liều hương, bà nâng lục ông vùng lớn, lục ông thước khăn, nâng lục ông thay thang và xong tập tùa vô. Nếu mẹ nâng phó bà đại lục ông nhằm đai bàn thua đi phong, bà hãy kinh nhằm bà phụ vốt của xong buông xuống, tập đó tê vật đá cho nam chắc, là chỗ cho nam thơm mây và xong bà tiền phô, bà tiền chơi. Sở đấy xuống đây sọc sọc hẹm côn là dù dươn dư sọc sọc hiếp lõ bà. បាទក្នុងការធ្វើសពរធនេះក៏ក្នុងអនាគតរំពឹងថាយើងបានប្រព្រឹត្តនៅកិច្ចការទាំងអស់នេះបានជាយូរអង្វែងបាទដោយសារក្នុងការផ្សព្វផ្សាយតាមរយៈ ដែលជួយពួកគាត់ឲ្យមានសកម្មភាពនិងជីវភាពរស់នៅបានប្រសើរឡើងព្រមទាំងអ្នកជួយនោះក៏ត្រូវការបាយទឹកនំចំណីទទួលទាននិងជីវភាពរស់នៅផងដែរបាទក៏បងប្អូនទាំងអស់គ្នាបានធ្វើបុណ្យធ្វើកុសលអស់ជាច្រើនតាមវត្តវាព្រមទាំងទៅតាមអ្នកជនក្រីក្រទាំងអស់នោះគ្នាខ្ញុំបាទក៏បានធ្វើដូចតែគ្នា ប៉ុន្តែនៅក្នុងកលតិសៈនេះបាទដោយសារខ្ញុំចុះទៅផ្ទាល់រួមកិច្ចការធ្វើជាមួយនឹងពួកគាត់ទាំង3នាក់4នាក់គឺបុត្តបវត្តសម្បត្តិជនហើយនឹងជាងហុកឃើញថាពួកគាត់មានជីវភាពលំបាកយ៉ាប់យ៉ាងច្រើនហើយខាងទស្សនីយភាពខាងក្រៅយើងមើលទៅឃើញថាហឺហាសម្បើមណាស់ប៉ុន្តែបើតាមពិតទៅពួកគាត់ពុំមាននៅជីវភាពធូរធារប៉ុន្មានទេដោយសារទឹកចិត្តរបស់ពួកគាត់ហើយខ្ញុំបាទក៏ ជួយគ្រប់គ្រងទៅដល់ពួកគាត់ក្នុងការចំណាយទៅទីផ្សេងផ្សេងចឹងដែរហើយបងប្អូនទាំងអស់គ្នាបើចង់ធ្វើបុណ្យបាទគាត់នឹងហើយជាក្បាលបុណ្យជាមេបុណ្យបាទបើសិនជាគ្មានពួកគាត់ទេគឺបុណ្យទាំងឡាយតែងតែពុំកើតឡើងចំពោះពួកយើងទាំងអស់គ្នាទេព្រោះអីពួកគាត់ជាដៃជាជើងជាភ្នែកជាច្រមុះរបស់យើងដែលយើងយកប្រើប្រាស់ ចំពោះក្នុងការបំពេញនៅបុណ្យកុសលនិងពឹងទៅលើពួកគាត់ដើម្បីបំពេញនៅបុណ្យកុសលប្រៀបដូចជាក្បូនចំឡងយើងប្រៀបបានដូចជាទូកចំឡងយើងបើគ្មានទូកចំឡងទេយើងពុំអាចដល់ត្រើយឡើយបាទគួរណាគិតគូរទៅដល់ពួកគាត់គួរណាជួយទៅដល់ពួកគាត់នឹងធ្វើជាបុណ្យកុសលដូចតែគ្នាទេបាទហើយពួកគាត់ក៏ជាមេក្នុងការនាំនៃបុណ្យមកឲ្យពួកយើងហើយបើមេបុណ្យនេះ
bạc đại bạc trường hái mẹ bọn này miền chùm ngư hái mẹ bọn này khóa nợ chi bập hiệp ruột nợ nông bài tức nông chùm này xâm liệt bằng bẹt nâng tí xin ả xa này prom tiền thân nằm kè ruột hái dương có ất miền nơi bốn chùm lón dương có ất miền nơi tu chùm lón tiết lai bạc hay nông ca bụng bình bọn con xoá này trâu miền phiệp chú liệt với nông ca chùi bạc hay bọn phô tiền ọc nè bụng sâu khơi nhằm bàn chùi nè cây cỏ tế nhằm chùi mùi rì dạ vận tay đòi xa chi bởi phiếp nơi kháng cao ý phụ quát đại bồm nôm dược nơi thạ vị ca rồi bó xa bỏ chôn ní miền ca lòng bạ dạ dạp hay nâng chi bởi phiếp xót xao ý mình ao ý miền nơi ọc ca bàn rít dầm ra ơn ca ơn là ơn nơi khăn ông ca thơ bàn to đầm na tới tiệt nô cứ nhóm bàn lẹ bong thạ vị ca môi chùm nôn tâu mình tạch mình tui thế bà đã bay chui xùm rúa nông ca thơ đầm na rồi bỏ quát đôi chi thay sáng hay nâng đôi chìa thay từ tuôn tiến, đôi chìa thay nạ sáy ấy chìa đá bát vân tay thạ vị ca thông đống đầy làn khối rư co môi ở vai vai tiết cứ môi chùm nôn thông phụ qua trâu miền tùm nôn khó trâu đó luôn ai bát ní có tay chìa ca chùm riếp đầm nắng tờ đọt bóng phổ ôn dưỡng tưởng ọc ní ở bàn triếp thả ói kết bị quạt phong bát hay bóng phổ ôn tưởng ọc ní bà tức chất dưới khmai ảnh tật số mình chăm bạch lôi cả bà bong phôn miên tức chất có xôm chui chạy rồng lệch nước xài video này phong bạc hay bong phôn khmai miên tràn bò dương này dây bệnh thiệt tớ thá nè kró dương thái tràn bần tái dương nè miên chi bởi phiếp kron bá cứ tràn chiêng nè kró tớ tiết bạc bò xanh chiêng nè kró tràn mến nú bà thọt tớ ta mà ha ạ ca cứ dương pra trốn chỉ nè thoát dương nè khơi nè phiếp kray kró dàng tràn bần tái vì la tẻ thmo sân tha kia vây vây bán đọc đa lên tia thầm bánh trai chấm ca ấy đọc đa thông chiến đánh nét đầy miễn chi bởi phiêu cây cỏ bố hạ trai hai đôi chân này hai dương mà nẹ mà cạm mà sen mà riêng phi riêng bởi sân chứ dương miễn thạ với ca mỗi đô la ruộm khía mà liên nẹ cứ chấm nôn tạch bằng phát bạc ban mùi liên đô la dương nâng dọc thạ với ca nó thua ở mùi chân năm bì chân năm bây chân năm mình toàn ở phong bạc hay nè đại miền chi bờ phiệp sát sao ấy dương chui ở miền ở chi bờ phiệp thu thiê ban và hai chi ha tớ chất sập phía rồi bạn núng cứ dương chui từ đó phụ quát miền dịch đây cả là ná mê ta hay nâng chia chun chiết khmai đôi khnía bạn chia nhiệt đó bọc khnía chia nhiệt đó chết bộ ấy dương tùm niêm tùm lóp phía xa tức đấy ca co ca từ tu tiên ấy đôi khnía thằng ọ bạn chân nhầm bạn xong ọ côn rôl cùng hò chôn có xong ạp chia sáy và miền ở vấy chạm đào tự đọc sân đàn đọc bọc bọc ôn nâng thư ai bọc ôn ạ ôn sập bôn chất cơ khi nhóm phụ miền chê tà nà nà muối đào bấy nị dây chạch nơi chùm nọc sau thằng ọ nít phư ái khmai dương thằng ọ khnía bạc nè tự chất hay nâng miền ca lục bá đòi xa khi nhóm bát mai cổ mọc nít tê bát chẳng có xong ạp chia sáy chữ lước tì pí cổ đoàn tay miền bòm nàng là ó nâng miền tức chất ảnh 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 sâu tại đó phụ quát đai cổng phung tại miền ca lầm bá cổng phung tay đăng hơi hư ai phụ dương tự chui phụ quát bát chẳng nhóm bát có xong cổ rụp liên miền phần màn bần nét nâng vô trở lọp nâng bất đất dọc nâng tu sở này dịp hiếp sạc ca mà hiếp sai chi vật bất đại thơ tại đòi phù vốt phù tạ dâm bạc chún prom tiền chiên học mộc vì miệt tụng phở tế chai chún tại đòi bóng phô ôn dưỡng bán tu sở này dịp bằng to tiền bạc nhưng bạc có xôn cố rụp lì ở bạc.